Welcome to Rohingya National News. Essolluk óile cúnar Arkan faiyum, incállah 2026ot. Essolluk ói foittó guruf dolo, nuwa 2025ot, azadi faiyum 26ot. Welcome to Rohingya National News Today. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 18 tarík Julai 2025, cúkkurbar. Duniya bórot asé de tamám nosóli asóli Rohingya bái boin beggúnoré assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja hoikkán Rohingya koumi zoruri nosiyot. Aijjar foóila hotá óilde, maincóre beggúnottú aró bicí dorot tokolif dede, kosúri nógoré de sáñzaiye. Ziyán Rohingya koumor bútore ehónor dourot aksoriyot maincé far. Duniyar mazé boro boro kaid ókkole, boro boro elómdar ókkole hodún aibó de nosólolla nosiyot gorí giyé, hín mutabek ze koume soillé, ze maincé soillé, beggúlun kamiyab óiye. Maincé siríf tamanna gorí fare de, mogor fade mukoddorot ziyán asé híyan. Yíaiyó Rohingya koumor bútore aijja 70-80 bosór lóti óiye de Arkanor azadir tamanna, mogor tokdirot ziyán asé híyan lot fadde, zendilla fottí sekene sekene duk, perecani, ocánti. Hétolla kaid ókkole hoiyé de, tuáñr monzil oddúr, zeddúr tuñí dekór, zeddúr tuáñttu hímmot asé. Hímmot hári giyé goi, monzile moksód fúrai giyé goi. Yíaiyó Rohingya koumor bútore ehónor soledde céncóri zamana mutabek, alhamdulillah, takriban 95% maincóttu hímmot hári gilé goiyó Arkanor azadir, Rohingya koumor hókkor, mogor 5% maincóttu ehóno hóusla, hímmot, báduri, jazba beggúlun baki asé. Hétolla kamiyab ónor mazé hodún torika ókkol asé de héçe bicí asán torika yíano, ziyán ar zonoré gorídde nosiyot, foóila nize amól gorí de óile yíanon kamiyabir foóila rasta. Motolob, ar zonoré hoóidde híyan nize manidde óile, híyan mutabek solidde óile. Zendilla aijja háilla Rohingya koumor samajor bútore boro boro hodún lidar ókkol, ekthibis ókkol, duwa parti noiya boinné afosor mazé boniyaré ham goríbar, ham cúru óibar agottú age nizor bútore hodún endilla ektelaf, endilla hodún hotábattára midiya, sócal midiya Rohingyar samajor mazé solér. Híinor zoriya sirif ducmon ókkole bol faibó de noó, bolke Rohingyar aibó de nosól ókkole foijjonto ekkán rut mep loi faribó. Zendilla uggúa samajor guzori giyé de dour aibó de nosólolla bóliyaré rut mep mustokbel. Hétolla ze zendilla báfe héndilla bone de, tuáñr nozoriya, tuáñr mukoddor, tokdir. Uggúa manúic kamiyab óite tinnán bicí behterín usól asé. Foóila ekkán óilde ar zonottú aró elóm bicí rakón, motolob kitabi elóm noó, ar zonottú aró zana fúna bicí rakón. Dui lombórot óilde ar zonottú aró mehénnot bicí gorón. Tin lombórot óilde ar zonor uore biccác yekin hom rakón. Aijja hoddin lóti óiye de sócal midiyar mazé ARNC duwá boinné de, e dunuwar dormiyanor mazé bári uggúa lorai solér. Híinor fisóttu kessú Rohingyar yut nojowan ókkole yíanor mazé jowab komen dedde. Héçe bútore hodún yut ókkolor komen bicí zoruri Rohingyar somajolla. Yut ókkole hoódde, ehón sócal midiyat Rohingya koumor bútore bicí boro uggúa mozak solér. Mozak ibá tuáñra ARNC r namor mazé Rohingya koumor dorot loiyaré kélodde néki? Ar kemor mazé manúic ókkol búka piyasa, biyaram loi, musibot loi, perecan loiyaré dukkót, hé ottór mazé tódde tuáñra híinor hóbor loibá, híinor mazé modot goríba, bolke tuáñrar zagat tuáñra boiyaré hítarar duk dorotor perecanir ar tamam komzurir hísab lodde néki? Ibá tuáñra zibá ARNC r nam diyaré hálot Rohingya koumor bútore foida goijjó, ibá tuáñra hísab lodde mozolum Rohingya ókkolottu. Aró hoódde tuáñra Rohingya koumor uore lidari goríbolla bóliyaré ibá uggúa nosól kucír síyasotoré estemal goródde, ar nizor sinnolla, nizor fehecánolla bóliyaré Ruáingga koumor namoré estemal goródde. Aró hoódde, tuáñra thaim ubár mazé hoçé giyíla 2024ot, zeéñtte Mongdu Bustengor mazé e zalem Mog bagiye ar Bormar zalem hókumote Ruáingga ókkolóre faik mare fán mari félai dedde, ar zendilla mone hoó héndilla zulúm gorédde, kotole am gorédde, jenosaid gorédde, thaim híbar mazé tuáñra hoçé? Ar ehón foijjonto Mongdu Bustengor mazé siríf hoiyekkán fara Ruáinggar hátor mazé raikké, beci issá fara Mog bagir hátot, Moge kontról gorí félaiyé. Ar ehón foijjonto tuáñra híanolla mustokil ekkán ham gorí no faro. Ar ehón foijjonto tuáñrar nizor awaz yíanor juwabor mazé nái, tuáñrar honó partir awaz e yíanor juwabor mazé nái. Ar ehóno Mongdu Busteng Rasidongor mazé kessú Ruáingga ókkol basi asé dé, hítararoré hondilla hálot ókkol Mog bagi Mog zatiye gorér, yíanororé ehón foijjonto tuáñra nizam ar siríf tuáñrar siyasot ar tuáñrar tijarot boçáibolla bóliyaré Ruáinggar fehecánoré estemal gorór. Yíanor mazé aró lekédde, añára endilla Ruáinggar lidar ókkolor insáni modot no sair, Ruáingga lidar ókkolottu insáf saidde, ar tuáñra yíanoré mozak banaiyó. Aró lekédde, añára am Ruáingga pablik ókkole tuáñrattu mozak saidde no, endilla eggúa manúic sair, zibá hákiki Ruáinggalla bóliyaré kiyadot gorí fare, Ruáinggalla bóliyaré lidarcip gorí fare, Ruáinggar duk dorodoré buzé, Ruáinggalla mate, héndilla eggúa lidar saidde, mozak saidde no hén hoói. Ruáinggar yut ókkole komentor zoriya nizor héyaloré, nizor nozoriyaré duniyar muntu pec gorér. Ziín tarikor mazé táibou, lidar ektivis ókkole ziín gorér iíno táibou, ar híinor juwabor mazé ehónor jenerecon yut ókkole dedde híino táibou. Hétolla ehónor douror mozak aibóu de douror nosololla bóliyaré rud mep mustakbel bonibóu. Hétolla kaid ókkole hoiyé dé, wokto zodi bura hóraf solodde óile meénnot bicí goró, wokto zodi bála solodde óile ar zonoré modot goró. Uggúa maincóre muntu muntu beijjoti gorón, zolil gorón, ar uggúa maincóre kotol goijjé dé híyar borabor guná, borabor kosúri. Duniyar mazé beggúnottu aró behétor buzóiya kabel manúic uba, zibáye ar uggúa maincóttu ekkán kosúri díkke, fóuron hétunor mazé nizor doccán kosúri nizor bútore asé dé híinor monot uçé dé óile yáttu aró behétor manúic ar nái. Ar beggúnottu aró bura hóraf manúic uba, zibáye nize ekkán bálai goijjé, bálai goríbar fúañti fúañti ar zonor doccán burai monot aní yad gorái diyé, ar doccán burai íinororé toskara goré dé óile yáttu aró bura manúic ar ói no fare, ziyán aksoriyot Ruáinggar bútore soler. Hétolla duniyar mazé hodún bálai neki gom ókkol gorí zoón, ziín siríf Alla gobá, Allaye baade honikké no zane, héndilla hodún ham zorur maincóttu gorí zoón sá. Ehónor douror mazé onora añára Ruáinggar somajor bútore aksoriyot maincóttu adot ói giyé dé, ehón añára nizoré nize gom óibolla bóliyaré no sai, siríf gom daháibolla bóliyaré sai dé, motolob ar zonoré gom daháibolla, ar zone bála óibolla, yián añára aksoriyot maincé sai dé. Yián óiye dé duniyar mazé munafekor sobse dhoóñr ekkán dorojar bútottu yián ekkán doroja. Hétolla kaid ókkole hoiyé dé, maincór gurbote goribiye tamam salahiyot nizottú asé dé, thelent, kamiyabi, mustakbel iín beggúnoré hái féle. Motolob, uggúa koumor bútore bála behétor manúic añár muntu foijjé, aññí íbaré bicí háñci kúci istikbalor sáñte íbar loiyaré dol óiyi, ar íba muk fíraibar zaiboilla, háñi fissá fíraibar fúañti fúañti híbar burayi, híbar bodnami, gibot gorá cúru goijjí. Héndilla gorí dé óile añár akhlak, torbiyot ar añár nosol behétor no, benosoli. Hétolla hámica fottí lofzor mazé nosoli benosoli zikir gorá za dé. Nosoli maincór adot hondilla dé híyan, ar benosoli maincór adot hondilla dé híyan, hás gorí ehónor douror mazé Ruáinggar somajor mazé fottí kodome kodome, fottí lofzo lofzo zahér ór. Musibote maincóre doulot wala banai no failleyó mogor akol demak wala zorur bana. fúnaiya buzíya Rohingya bái boinain beggúnore. Assalamu alaikum.